Online Manipur gi nungthil gi pau miyeng tabirba pumnamakpu thoilai shrumna khurumjari ahanbada maroiba pau. Manipur da Santi hanjilaknaba amatta oiba pambaidi Santi wari sanabani DGP Rajib Singh chahi amaga tha taruk helaklaba Manipur da thokliba kanglukki irang asi mahosagi punsida hanjilaknaba akanba mawongda hotnari haina Manipur gi DGP Rajib Singh ana phongdokre wafam asi Manipur Police ki chamaga kunthahumdoi suba Rising Day thoram da saruk yaba lakpada paumi singa unabada phongdokhibani mahak makha taraduna hai Manipur da Santi hanjilaknaba hotnabada miyamgi marakta wari sanaba amadi miyamgi mateng mathau tai haukiba numit kharani asi state asigi fibam phagalakli mafam kharada mai thaba amadi nongmai kappa thogdoksing kupna yengsinbagi thabak chathari police ki makok thongba ama oina community animak ki maikaida Santi puraknaba kari tawba yabagi haibadu suggestion pibiu Manipur gi irang asi loisinaba amato oiba pambaidi Santi wari sanabani haina phongdokhibaga loinana irang asina maram oiraga Manipur police tagi lakhiba khulai singi manungda punna khulai lising ani ga chanipan lokhotpa ngamle haina su phongdokhi yai khumba news tagi lokhotarake Jirbam district manung chanba nungkhal area da laiba Hillgard Gram Panchayat ki Pradhan L Somarendro ki farmhouse ani kuki militant singna Mei Tharamle thogdo singarang numidang pung 12 tarakpa dwaida thokibani haidi Manipur laingak saugatliba NPP party manungda mot manaraktaba amadi charangnaba thoklagliba asi yengsinaba miyoi mangana saba national committee ama yengsinaba Imphal da lakadauri Manipur BJP laingak saugatliba NPP party manungda mot manaraktaba amadi charangnaba thoklagliba asi yengsinaba party asigi miyoi mangana saba national committee ama yengsinaba Imphal da lakadauri haina press na phangba thajaba yaba pawgi likhut amana khangalakli Pao sina makha taraduna hai National Party ki miyoi manga asi ahing ama Imphal da leklaga nongalaga hankhigani hairi lakadawriba mihut sing asiga unaduna hojik Manipur da thokliba irang asiga mari leinana NPP na Manipur laingak pariba BJP asibu saugatkhidra natraga saugatloidra haiba khanagadawri karigumba saugatpa taragana party da kari mangjaba amadi kari ahungba lakpa yabage haibagi matangda su khanagadawri Manipur miyamna party asida kari tawhaningbage madugi matung inna party asigi mayon kadomda chatkadage haibagi matangda su khanagani haidi NPP National Committee member singna kupna khanaraba matungda party asigi national president amadi state executive singa makhata na khanagani haina su pau sina makhatari editorial kalam dagi lokhojarke MLA sing amato oina leibaki thodang lominafam thoi Manipur gi MLA humfu leibagi manungda tarana Manipur thugaina ba chowa thodang loduna leire haibasi leibang miyam pumna magna khangnare Manipur thugaina ba honariba MLA tara asigi mathakta Manipur lenga amasung Bharat lenga na lokhotfam thokpa ain gyoiba thabak sing adu lokhottana free thaduna thamle haibasi leibang miyam na mayek sengna khangle aduna Manipur gi hojik oiriba phibam asida leihoriba MLA yangkhaina amato oina pukchel khoijal tinana yengthinaba haibadu leitana leibaki oiba thodang lobinaduna ing tapalamdam ama oinaba honafam thoi yamna nungai thribade hojik fawbada MLA yangkhaina amato oina kok chungsinnaduna leibaki oiba lofam thokpa thodang adu lawba ngamdaduna leiriba asini MLA singi manungda lingjel manadaba amaga tinaba yanadaba yengthinabagum leiba manba asina ikhoigi yeknaba singna iramdam Manipur mache thana thugainaba honabada nungaiba haibadu oigadawribani haibasi khangminaba tai hojik Manipur gi sathiraba fibam asida lengak thugainaba chief minister gi famdagi chingthanaba lalong chathaba kaya amasu uri masina yeknabagi maikaidadi hena khudong chaba pibagum thokadawribani hojik oiriba fibam asida Manipur gi lengak ama leiriba si leibang miyamgi oinadi aduki matik safaba haibadu oiribani asinatana president rule na chingba thamnokpa tarabadi leiba asi kangkhong chaiba fibam amada lakadawribani loinana center na tawningba thabak khudimak maning tamna pangthoknaba honarakadawribani chief minister oiriba miyoi asigi asoiba aranba kaya leirabasu lengakloi masel amato oina laliba du sengna puthokhtuna chumthoknaba hotnabana afaba oigani madunatana uchik kalak mayum mai thai haibadudi tahandaba fai khwaidagi hena luribasi Manipur gi apunba saktam thugairakadra haibasini masigi mayek senglaba khudamdi kuki singna tonganba administration amagi makhada kuki singi oiba leiba ama semduna kuki len tangani haiba asi hojiksu hongba leitri masida Bharat lengangna karamba thabak lokholakadawribano haiba adusu Manipur lengak amadi miyamna mayek sengna khangba ngamdri naga MLA singi oinadi Manipur da tonganba kuki len semba yaroi haiba wafam center gi luchingba singda mayek sengna phongdoklamkre haiba yar
ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯑꯐꯣꯡꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ MLA ꯌꯥꯡꯈꯩꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯥꯁꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ꯫ MLAꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯛꯇꯤ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ MLAꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯣꯏꯖꯦꯜ ꯇꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ MLAꯁꯤꯡꯅ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯅꯤꯡꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯥꯁꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯁꯤ꯫ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ MLAꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ MLAꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯥꯏꯕꯨꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯆꯪ ꯈꯣꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯣꯡꯅ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ MLA ꯍꯨꯝꯐꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ngamba ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ MLA ꯌꯥꯡꯈꯩꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯇꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫